Mal kɛnɛ nhök Kua̱ran ni Yecu Kritho tëëkɛ yɛ kɛɛl. Gua̱thnikun diaal ni tiath in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kan marä kä nyimarä. Mɛmɛ ɛ jɔw nhökä ɣän dämuɔɔr wun ni Bo̱o̱th Dɛn Col. Cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ ma gɔaa mi ci Kuoth ɛ rialikä kɛ ko̱o̱p banɛ jiɛ. Ko̱o̱p bi nhökdä kɛnɛ puɔ̱thdä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn cäŋ ɛmɛ thanɛ kɛ ŋi̱i̱c kä ŋi̱i̱cdan cɔal ni yɛ pi̱eth rɛy yieekä. A ka̱n ni wä kä rɛy ŋi̱i̱cädan ɛ walɛ jɔw nhökä cɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ cɛ dämandan ni Ibraham cɛ wä gul ciëëndɛ. Mi naŋ kɛ dhɔr Ibraham ɛ duŋ kɛ wä ni Ibraham a ram kɛl kä nɛy ti kɔn ti la̱a̱t yieekä wä nɛmɛ. Ɛ dieet kä di̱t tin la̱a̱t kɛ yieekä wä nɛmɛ kä British Columbia kä Canada. Dhɔr ɛ wä nɛmɛ. Ci nɛy wä kä jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bakɔ jɛ wä thiec. Ɛŋu mɔ lotdɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi raan pi̱eth rɛy yieekä? Kɛ gua̱a̱mɛ bi banɛ wä kä kɔn diaal banɛ wä jiɛk kɛɛl kɛ dämandan ni Ibraham kɛ kɔr banɛ luny kä studio kɔr banɛ ŋi̱i̱cdan kulɛ bä cuɔp. Ɛn te di te nɛ kɛɛl kɛ dämandan ni Ibrahim Diab kä te nɛ ciënɛ kɛn thiaŋ ɛmɛ. Ibrahim Diab malɛ. Ɛ mal mɔ gɔaa. Ɛ tɛth lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ci kɔ ka̱m ɛn thiaŋ ɛmɛ ci thiaŋ yɛ jak kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛ ben ciëndu kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ŋäc ba rialikä kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu mɔ lotdɛ ɣöö bina pi̱eth rɛy yieekä. A kanɛ ni wä nhiam go̱r ɣöö banɛ pal, banɛ nhiam Kuɔth kɛ pal. A jɛn Kuäär ɣöö nhial kɛnɛ piny kä gua̱a̱rä. Ku di̱t ni ben kɛn thiaŋ ɛmɛ. Ɛn ni tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci kɔ yup rɛy ni nä ti ji̱ man ɛn thiaŋ ɛmɛ. Ti ki baba kɛ ti diaal ti bakɛ lat kɛn thiaŋ ɛmɛ. Kɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ba liŋ ɛ kɛn. Bi kɛ moc puɔ̱th. Kɛ wi̱i̱ ŋa̱th diɛn biɛ rɛɛf. Ti kɛ dämandan ni Abraham. Kɛ ɣöö lat mi ci ka̱m jɛ bä. Bɛ lat mi gɔaa. Puɔthɛ kä bumɛ rɛy cäŋ ni kɛ. Ti diaal bakɛ thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gat ni Yecu Kritho Kuäär mi di̱i̱t. Inɔ. A tɛth lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Abraham kɛ ɣöö cakɔ ben ciëŋ kɛn thiaŋ ɛmɛ. A kanɛ ni wä nhiam go̱r ɣöö nɛy ti kɔn ti liɛŋ kɛ jɔw nhökä go̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ba i̱ ŋa̱c ɛ kɛn kɛ bo̱o̱th. Di rɔ la̱r kɛ ji̱ ŋa. Kɛ nhiam, bä Kuoth la̱r tɛth lɔaac, kɛ rɛwdɛ, bɛ jɔw nhökä bɛ la̱r tɛth lɔaac cia ben cäŋ walɛ mɛ, ciötdä cuarɛ ŋa Abraham Awic Diab Baŋot, kä Pangak. A tɛth lɔaac mɔ lɔ gɔn dämandan Abraham cɛ min cɛ la̱r inɔ wun kä ɛ wun walɛ mɛ go̱r banɛ ciaŋ ŋäcä banɛ yɛ ŋa̱c kɛ kui̱ kä wun nɛnɛ ɛŋu mɔ lotdɛ kä wun nɛnɛ bi raan pi̱eth rɛy yieekä. Raan mi ca i̱ buɔ̱ny kɛɛliw, ci jiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ bɛ rɛy yieekä. Kä mi i̱ bɛ rɛy yieekä yi Baibol jɛ lar nɛnɛ, mi i̱ bɛ rɛy yieekä cia gat ma tɔ̱ rɛy yieekä. Ti nan dee kɔn ben ni nhial kɛn thiaŋ ɛ duŋ yɛn duŋ kä nɛnɛ, ɛŋu mɔ lotdɛ kä ɣöö raan bɛ pi̱th rɛy yieekä. Kɛn nhiam bä Kuoth Nhial ɛ tɛth lɔaac, riet ma gɔaa, ɣöö bi raan pi̱th rɛy yieekä. Tɛkɛ dɔk da̱ŋ rɛw. Mɛ ca ji̱ la, ci jiɛɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n, ci ben rɛy buɔyä. Kɛ ɣöö bi pi̱th rɛy buɔyä, cɛ rɛ kɛ gat in tɔt in, kɛ ɣöö gat mɛ ca dap ɔ, bɛ kɔm mual. Kä bɛ wee mi kap rɔɔdɛ. Kɛ rɛ diaal tekɛ thi̱n, kä gat mi tɔt. Kɛ kui̱ yieekä bä, mi wi̱i̱ wä naŋ kɛ kui̱ yieekä kɛ ɣöö bi raan pi̱th. Pi̱thdan cɛ rɛ kɛ pi̱th gatdɛ. Kɛ ɣöö gat mi ba muc kɛ cak ti bɛ math. Kɛn cak ɔ tɔ bi gua̱a̱th bɛ ben walɛ bɛ kɛ päl, män bi la cɛ la ram a di̱i̱t. Mi wanɛ wä ben kä ɣöö nɛnɛ pi̱eth rɛy yieekä, mi ca lar kä Baibol. Ɛn ɣöö cɛ lar ji̱ raan mi bi pi̱th rɛy yieekä, bi Baibol bi biɛl a kuɛni ni ciaŋ. Kä ji̱n bä bi la pali ni ciaŋ. Kɛ ɣöö cɛr kɛ ɣöö mi mäthi, mi gat mi math cak. Ɛ pi̱eth rɛy yieekä, kä ɣöö bi pi̱th rɛy yieekä, kuanɔ bi Baibol bi la kuɛni ni ciaŋ. Mi wi̱i̱ Baibol mi wi̱i̱ wä kuɛn, jɛn bä bi ciaŋdu bi ɛ gaŋ, rɛy yieekä. Rɛw duŋ dɔ̱diɛn ni ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ Baibol wä kuɛn ni ciaŋ kä ji̱n bi tewdu ni kɛn li̱w bi ɛ ka̱m Kuoth kɛ ɣöö ci la ram mi ci rɔ lɛy rɛy yieekä Kuɔth. Kɛ ɣöö nɔnɔ ɛmɛ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ni ciaŋ mi tɛmɛ lanɛ ɛ la ji̱ yieekä. Gɔaa ɣöö nɛnɛ bi raan pi̱i̱th rɛy yieekä kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ bɛ Baibol ɛ bɛ la kuɛn ni ciaŋ kɛ kɛ riet i̱ Kuoth ɛ ka̱m kɔn ti ɛ ba̱ny kɔn. Kɛ ɣöö ɛn Baibol puɔ̱nydɛ cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ riet i̱ a ci Kuoth ka̱m kɔn. Ŋotdɛ kanɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kanɛ nɛ päl ɛn jɛn ciöt kä Baibol. Cär mi yɛl ɛn gat marä, tɔtɔ yala dɛ dämandan ni Abraham kɛ gua̱thkiɛn. Ɛn te di ti rɛw derɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ. Kɔn diaal ri̱w ma di̱t kä na cikɛ pi̱i̱th tekɛ rɛy yiëë kiɛ dɔ̱ŋ ni walɛ ma tekɛ ni ti ya buɔ̱ny. Ti go̱r kɛ ɣöö bi pi̱i̱th rɛy yiëë kä thiec in den thiec ɛn jɛn duŋ ko̱n ni. Ɛŋu ma go̱o̱r raan ɛ kɛ ɣöö bɛ la̱t kɛ kui̱ ko̱n ni pi̱eth dee rɛy yiëë kä bɛ la pi̱eth mi gɔaa? Riet mi gɔaa, wä bi raan pi̱i̱th rɛy yiëë kä ni ciaŋ. Tɛkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw cär mi cɛ biɛ jek kä buk ɔ Malakai. Kɛ ɣöö bi pi̱i̱th rɛy yiëë kä tɛkɛ cieŋ ti bi päl rɛy tëëkädu. Kɛ ɣöö bi pi̱i̱th rɛy yiëë kä bi ciaŋ mi gɔaa bi naŋ ni jɛ. Bi tɛkɛ päl lɔaac piny. Bi rɔ päl, bi na päl kä. Bi gak gak ni bikɛ päl. Bi ciaŋ mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö bɛ ji̱ naŋ dueeri bi päl. Kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱rä bi pi̱i̱th rɛy yiëë kä ji̱ raan. Ɛnɔnɔ cär mi cɛ lɛr nɔ rɛy ruaacni kɛ. Raan mi cɛ la raan buɔyɛ tin diaal in lärɛ bikɛ la nyin buɔyɛ cikɛ la nyin waamɛ. Cɛ gɔaa läŋ gat mar nyi mar cär mi cɛ liŋ kä dämaŋ run kä kä Abraham. Ɛn jɛn kui̱ ko̱n nɛnɛ pi̱i̱th rɛy yiëë kä go̱o̱rä tia go̱o̱rä wä nɛnɛ bi pal bi tekɛ pal kä bi Baibol bi biɛ kuɛn kä ti kɔn ti Yecu kuɛn kä Baibol bikɛ la̱r rɛy lätdɛ rɛy ciɛŋ run ni ciaŋ ko̱n nɛnɛ bi pi̱i̱th ti bä kul gɔaa rɛy yiëë kä. Ɛn te ti ci gua̱a̱ ben kɛ wä banɛ wä lɔ̱ŋ kä bä kɛ luny jɔw tekɛ thi̱n ti kɔ̱kiɛn ti banɛ bä ti bä bä thi̱n däman na Abraham kɛ gua̱a̱ ma banɛ wä rɛy lɔ̱ŋ cu rɔɔdu no̱o̱n bä luny jɔw kɛ gua̱a̱ ma tɔɔt na benä. Tɛ lɔc mi gɔaa lɔ̱ŋ ci nɛ luny jɔw kɛ mal ŋän ta̱a̱ dhɔran dämandan ni Abraham Mawic Diɔp cɛ mi cɛ lat yɛn kä bo̱o̱dɛ. Ɛn thiaŋ mɛ thiaŋ nɛ yɛ kɛ kui̱ ko̱ bi nɛ ciaŋ ŋäcä bi nɛ ka̱n kɛ kui̱ ko̱ ɛŋu mɛ lot dee wä banɛ pi̱i̱r rɛy yiëë kä. Cɛ mi yɛ liŋ kä dämuɔrun ɣöö pi̱i̱r rɛy yiëë kä go̱o̱rä ti ŋuan. Ɣöö banɛ kɛ la̱th la̱th rɛy tëk kädan. Kɛ kɔrɛ ɛn te di go̱o̱r bä dämandan ni Abraham go̱o̱r bä thiec kui̱ ko̱. Abraham, mä ci wä, mä rɛy ciɛŋ mi kulɛ ciɛŋ kɛ kɔn ciɛŋ rɛy tëk kädan. Ɛŋu mi nyuuth jɛ, ramɛ, ram mi ci pi̱i̱th rɛy yiëë kä. Kiɛ ramɛ, ram mi kɛ pi̱i̱th rɛy yiëë kä. Ɛ riet mi gɔaa. Ɛ puc tekɛ dääk. Ram mi te rɛy yiëë kä, tekɛ lɔaac piny, tekɛ dhieel, kä tekɛ ŋäc ŋɔaani mi di̱i̱t mi tekɛ jɛ. Mi wi̱i̱ wä kä ram nan in min te rɛy ɣɔaa. Biɛ ji̱ a gua̱n tɛɛr, guiɛ ram mi nyiirɛ naath, ti̱ŋ diaal in lärɛ kɛ ti jiɛ, ti ni jɛn bä thilɛ mal, guiɛ nan in tɛ thi̱n. Mi te nak, mi tɛ kɛl kɛ naath, cieŋ, ci naath cieŋ rɛy malä. Ɛn ciandɛ la lɛy rɔɔdɛ kɛ raan ɣɔaa ni jɛn. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ cä mi cɛ riŋ dämuɔrun kä Abraham wä dääk ram mi te rɛy yiëë kä tekɛ päläkä, kä tekɛ tɛth lɔaac, kä tekɛ dhieel, kä tekɛ mal rɛy ciɛŋ ni kä kɛɛliw. Go̱o̱ri jɛ wä nɛnɛ riet bi liŋ gat ma bikɛ käp rɛy tëk kädu bikɛ la riet ti kɔn ti go̱o̱ri kä wä nɛnɛ bi tik kɛ ji̱ rɛy yiëë kädu kä wä nɛnɛ bi pi̱thdu kä la pi̱th mi gɔaa cä mi lar ca lar Kuɔran ni Yecu Kritho. Ɛn thiec mɛ go̱o̱r mi dee thiec ɛ puc dämandan ni Abraham kä mi thiec mɛ, ɛ thiec mi guɛy yɛ kä ŋä, ɛ thiec mɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Bä tɛkɛ kɛl ma dee la lät. Ɛ ram mi cɔal kɛ Nuäär ma raan kɔr Yecu rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä nɔnɔ ma ya la lät derɛ ciaŋ kuɔrä kɔ derɛ jakä bumä kä derɛ kap niɛn rɛy Nuäärä. Jɛn kä nɛy ni kɔn ba wä guic kɛ jɔw nhɔkä riet ni ta̱ŋ di lar kɛn ɣöö min ta̱ŋ ni guɔ̱n ɛmɛ. Kɔn ni kɛl kɛ ɣöö ni nɛ kɔn ba rɔ̱dan thi̱i̱ wä Kuoth cɛr mi cɛ lar kä ji̱ Ebero. Ɣöö ni nɛ mi wa rɔ̱dan thi̱i̱ wä Kuoth nyin kɔn diaal bikɛ wä gɔɔyɛ. Kä mi wanɛ nɔn kamdan kɛ Kuoth thil mɛ dee mi wä. Ciɛr kɛ mi kɔn ɛ nɛn kä gaat Israel. Mi ca rɔ̱ dee nɔn lar kɛ ni cieŋ kɛ kuiɛn ci Kuoth kɛ bɛ duäc. Min tɔŋ dee lat ni ɛ ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ jɔw nhɔkä nɛn kɔn ban jɔw nhɔkä wä guiɛ kɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee lat ni ɣöö nɛnɛ kɔn thieen rɔ ran ɔ guanan Kuoth. Kɛ bi cieŋ kɔn bikɛ wä cɛ kɛ mi ca riɛl kɛ ca Kuoth ɛ Kuoth. Kɛ ban rɔ dan nhɔk kɛ ban a guɔr duɔk puɔth kä ruaadɛ. Ɛ nyɛn bi ti diaal bi wä gɔɔyɛ. Tɛ lɔac ma di̱i̱t cɛr mi yɛl in gaat mar nyi mar mɛmɛ ɛ jɔw nhɔkä ŋän dämuɔrun ni both den col tɛnɛ kɛ kɔn dämandan ni Abraham kɛn thiaŋ mi. Ɛn te di a kɛn in jiɛn go̱o̱r ni yɛ ko biɛn, ban di dämandan ni Abraham bi nɛ thiec ko bɛ kɔn naŋ nhiam kɔ kɛ pal kä bɛ pal kɛ kui̱dan yɛn i̱ diaal liɛŋ a jɔw nhɔkä dä kä bɛ pal kɛ kui̱ malä kɛ kui̱ wecdan bä. Abraham dee kɔn naŋ nhiam kɔ kɛ pal. palnä. Ɛ jɛn Jɔw Kuäär cieŋ nhial kɛnɛ piny kä gua̱a̱ra. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö kɛ ruaacni ti ti guäthdin kɛ ruaacni ti ka̱m kɔ gua̱thdin lun nɛ bɔkɛ ji̱ ŋa̱c rɛy tëëkäda. Kɛ nhiam lat jɔw nhökä lar jɛ tɛth lɔaac ni wä cikɛ ben cäŋ wä nɛmɛ. Kä cakɔ ruaacniku cakɔ bi ca̱a̱t gua̱thdin. Tëk in dee tëk kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Laŋ ji̱ kuän kɛ nɛɛku tin kɔn ti yop rɛy gua̱thni diaal in cikɛ naŋ thi̱n. Cikɛ nuääri ni kɔn gua̱thni diaal in tekɛ thi̱n. Gua̱thdin yop kɛ gat mal kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi rɛɛli rɔɔdu kä tin diaal in ci ka̱m kɔ. Yopkɛ mɛn gaatkiɛn gua̱thdin kä yop wecda kɛ wec mɔ wec mi ka̱m kɔ ji̱n. Kä bikɛ lɛn ruac wi̱c gua̱thdin kɛ gua̱a̱th in lɛ rialikä. Kɛ lɛ gua̱a̱th bäär bo̱o̱th thi̱n maldu kɛnɛ puɔthdu. Te kɛɛl kɛ rɛy ɣɔamɛ kɛn ji̱n bi la gäŋda. Kɛ tin diaal in bakɛ la̱t kɛ gɔɔy kɛ ciöt Jesus in la kään. Amen.